Iinkcukacha-manani ezibhengezwa rhoqo ngekota yonyaka zinika umfanekiso ombi ngokwenyuka kweqondo lolwaphulo-mthetho kweliphondo laseMpuma Koloni. Eli phondo lingelinye lamaphondo ankqenkqeza phambili kwizenzo zokubulawa kwabantu. Nalapho kubonakala ukonyuka ngepesenti eli-18 xa kuthelekiswa neenkcukacha ngengxelo yolwaphulo-mthetho kwikota edlulileyo. Kodwa iingxelo ngokudlwengula zibonakala zehle nge-13% xa kuqhathaniswa nekota edlulileyo. Ukuphangwa kwezithuthi ezihambisa imali kunye nokuxhwilwa kwezithuthi kubonakala konyuke ngamandla. Ukulabalaba kwemimpu engenamvume neziyobisi kuthande ukuxhalabisa. Ngoku amapolisa asedabini lokusiphula neengcambu ulwaphulo-mthetho kuloo mmandla. Kukho imipu engama-44 elapha phambi kwethu. Mipu leyo abantu ebebefunyenwe benayo ngokungekho semthethweni, bona bathe babe bayavalelwa eziseleni. Yona imipu le ibonakala lapha phambi kwethu sisaza kuthi siyithumele iyovavanywa ukuze sikwazi ukuba kanye ingaba zingaphi na izehlo zolwaphulo-mthetho ezithe zabe kanti le mipu isetyenziswe kuzo. Ummandla wasebusikisiko saloko uthe gqolo ukuhamba phambili kwizenzo zokudlwengula kule ikota idolophu yesibini kuzwelonke edume ngezenzo zokudlwengula. Kwingingqi yase-OR Tambo sidibana neengxaki zolwaphulo-mthetho ezohlukeneyo eziquka i-gender-based violence. Okanti iikomiti zabahlali ezilwisana nolwaphulo-mthetho ngoku nazo semngciphekweni nanjengoko abaphuli-mthetho bezihlasela. Eminye imiba etshisa ibunzi kukubulawa kwabantu kwishishini loonoteksi, ukubulawa kwabantu kwicandelo zopolitiko nokubulawa kwabantu kwizenzo ezinenokwenza neziyobisi. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.